tulira ma phu high court dulang ke di hala daksi dam nang kok tu mo komane chin nang kok tani to nang chin ne komane jail do nang kok tani to nang chin ne Kardom donatum putot welcome back lo lintok richu channel alo khursing timung lam voi kipido tuliram rong hangaphan lapen rong ajo la ration card mate sangkiron ronatum phananta lasilitum kelang pajut thornon chini etpo athima rong la sangkiron tumhanta me alangli lam ke voi pon mate kanin je pondo tuliram rong hanghan pulo ration card ame sangta ke joy pu ake joy kali bang polong lote lin po thandun pusi alangli kanin je lapen keron tumhan pusi tame pini pen sang ing than long le lo jong si sang ing than pulote alang litum thana sitame damnan kogi pusi alang litum khorsing timung kaningje DCSP long aname alang litum cingki dam alu pusi kaningje lasi labang so video nang litum kelang thor kenang so atema rong arlo sang keron atung mate kaprek tum putame kachini kenang so lasi laso video kelang pajui thono ante video le lang petono CM tuliram rong hang pulo ration card asang ake joy Berlin thongke ra phosi kipilo ra afan kidu kela arak tum long bom lo pusi pulo sang ake joy dan tum pi bom lo pusi na tum na sang ake joy long bom lo gedi pusi alang le lam than kasi sang ake joy kalima kalang ma pena pen kyang thek thek long pu pena pen kyang thek thek long pu ration card asang rat tum ake joy pen le kelong kali lagi nilipini press meet labang soal live ke bang mesti nilip pacino je inur along ilin ke sorkar apan pinang non abang so BJP sorkar apan ilin pinang pelotang te don pop pelotang delin pop to bang pop delin pop te laka ke joy lang mante una sia ke joy lo nang tum pasti labang so sang kang thana bang teng tonan po apena ke joy kali putuliram rong hang rame lam kar ci pisram nei lam pe na pen jong si ci pe pulotang te ni tom ke ang deng ka tam nan kok pu ang song tuliram ma phu high court dulang ke di hala dak sidam ko dam nan kok mo komane chin nang lok tani to nang chin ne komane jail do nan kok tani to nang chin ne sipini prapjin pen labang so sang ke thana bang ke in tonoi na pena ke joy kali putuliram rong hang nang ni ram lam sikam mila sila kado kawai panta pena sang keron kipi tu manda sang nang pathan longri jong si sang nang thana bang dok lo tang te nil to already DCSP bhana report pier lo supply department supply commissioner bhana tum lo pier lo nang to sang ilin nang pathan longri lo jong si komane chairman komane secretary jong si lang sang nang tham nang tum han lo tang de nil to han inform hoy nili phone number ke 7002858940 hala bang so along nang contact noi nili phan da komama a secretary komama a chairman nili phan phone number chiki no alang lipen nili phan pena pensang pilo university pilo pini sande pot lem khai pinerji dilama di bong lo nili teklong tengte kasi sang bang ke nang pot han long ri kasi sang ka thangal tumhan bang ke none form bang ke jail thap nang kok ko kardo khorsing timung alang li kaning jelam ko anna ho nang litum aber lo than pachini da no donatum alang li pinana lam ke ning je pon lo sangkeron consumer tum han pusita me sang thanong le lapen tuliram rong hang pusita me ake joy kali sangkeron ke palang li pan lam pache than to lasi laso putha ko anna ho non ke MLA election nang ke le lo amasi parti atum pinaan lam kachi putot lapen pinaan munit kachi bung lapuson ame dopik ilitum theklong piklo neli kedang tang tame selam ponlo laso video nalitum jong si lain plote lang damo lasi non kewangji jong si BJP phanlai litum pahailu plote pinaan ake joy awar cycle longji ke dopik hangjang usi ilitum kaching honnai Dr. Tuliram tami ninggi ponwe lasi lapang so lam tong akho kima mate non la khorsing timong kaningje ration card ta sang la lin phok kilongan ta ilin nang tham lang pula so lam si akho gi lasi
APHLC phamtong nanglitum ningching sama mate BJP phansi ningching sama nanglitum comments long khan pachinan na lapen nanglitum avatar nanglitum ador so takwasi ingwai pami penle vote bank in ignore ante pinya video bang kela ancolo nanglitum nanglang dum der pot churupa tiklo domi thakni kardo kurang thu